Uba ziyangena inyosi maziphume ngoba banxaniwe ekhaya kulo mimanga nemhlondlo. Waselalini lo litheni lo niye. Oh. Uvona kuthethwe yezini kodwa isilawu sikhona man. Yakho na. Uvona lalityebile fondini zimbini into nayo ke. Into nayo make siqale ulabhayile emdaka zisekhona ingxaki kodwa sidibene nedumo man. Ngiyacinga uba uduma ngeke lihlatyelwe man. Ubana ngabantu bawela inxakhwe neimpala. Impala yona sabe ndiyaqala uyidubula kodwa ndandikhe ndayitya amatyeli amaninzi kodwa ngokudubula ndikayitya. Ndicinga loo nto ke ngoku. Fondini ziyagalala inqwelo ngoba ikhona ingxaki qha ke ayimbanga ngolo hlobo. Nalapho funeka nje ingcuthwe nje kwiinto zabo bayikhwelise. Ingxaki yona bubushushu kodwa kulungiswe ngoba kuthotywa okanye kunyuswe amafutha ewatyayo itshona empokothweni ke ngoku. Icala ugqibekile kuba ke into ingxaki ibikhona ibithi xa inobushushu obunyukayo bufikelele ufumanise uba umbane uhlusenyuka ngoku uzinzile ke ngoku nje uzinzile hayi ke andinangxaki. Wona ungabi nani mani tawukhululeke ke ndiboma ke njengala mantshontsho ingathi aza kakuhle ayathembisa xa uke wathethe ezini kwawuvela into iwatyonke kodwa akunani into zedolophu ziyabhida okuzama wona ndizamile babekho ikwanzima kwanja ngamadolo kule ndawo kodwa ndibhida abantu bedolophu. Umuntu wasebhaya zingene sisuke ezilalini nathi kaloku Lizigaba. Uvona nokuhlanywa kule mimango nganditsa licingo ndiva udumo lihlatyelwa leenyosi andidiba nosukwini apha esithi uyazifuna iinyosi ndibona uba hayi funa ulanda ibuyamba koosukwini nolapho unoduba ngokuqinisekileyo. But otherwise, I enjoy the videos, man. You see, I'm gonna go out here. Uvona zathi ngoduba ndibendifakile into ndiboma yiyo ndizibawula mpela ezinye iinyusi ukuba ubunondixelela uba ngeli hlobo enemincini ngalo kanziva kuthiwa ziyangena ndiqonda zilapha ngaphantsi kanti ndawuzishiya ndingamnabhongo hayi bendinokuphisa xa unothi kwiinyosi endinozincama sendicama ukuja kula mathile hayi cwaka funa indlela leyazo yohamba le yongena azityebanga ziyayi. Uvona yenza isibhidile man mhlawumbi ziyathetha kodwa ndiqomba zikhona iindwendwe zedolophini ungenaxhanti hayi kaloku into ekufunayo mayeyokuthatha uwini ufundini. Into afunayo mayiye apha ekhaya kuthathwa intonga kuthiwa ibhalele usilimela le qha ingazofuna edolophini lingondikhangele ebhayi namwajanye lo xam lowo. Uvona singancami mani balikhulule lo qulo foni ngisalile edela ingubo ngentseni fonini uvukuza umbethe ibikhona inyewe khona basizoko mani bekodwa kusithwa zikhona ziyangena zingena entweni fonini uba ziyangena qha zinyusi maziphume bona azikaliphanga mani zithi sasuse ezo zinto zibe zihlale ezigqitsini. zinabo mani maphuma endaweni apha phakathi. Ubona into zedolophu iinyosi zakhela phantsi kwezinto esingazaziyo kodwa zikhona iinyosi zingamanene azinazo zihlangula ezindaweni ekufama zihlangula azinawuhlala endaweni ekufama zihlala ikude azikhaliphile amadoda achasene xa usajonge kudana ukutya ingathi akuko kodwa ube kwasusa amabini uthiwa unako ukuyimfumba ucake babezokufaka inyani phambi kobusika. Sika mani sika kakuhle phaya ekudibanini phaa phezulu ya wakhuthula zibeke yamini Elika ufu subeka kufitshana kaloku umnqondo wakho nikama neutyiwe zawutyiwa nde suka lumen ophinde lumen. Avoni kuyacaba bezigcwele into nayo zikusebenzisile ke obe bebukhona kwasala onzima lezichola ezo nezo kodwa kusebuhle manje busebuninzi kangayinto banje basibukhupha nje qha ngowaphuma kakuhle umane usika washiya kodwa vona atsho ngento emnyama yencindi fone nomgubo ongawaziba rhazi indana. Request yebo awasikeki straight phaa kakuhle ifuna ndiwasika ongaphelele jonga Kaloku foni nasibhuqisa khupha nje lama aneleyo phinde uvalo uzishiyele zingazohamba kwento endincwasileyo eleke ndiphakulela uba ndizishiye ziphinde ziqhubeke ungasoloko uthi xa ufikile kulo mbhalo uyikhuphe kuphela uchuka kakade soze zingakutyi iinyosi uzozimosha nguwomosha zona azimoshi wena funeka ngiyele kuziphakulela uba mazihlale foni nje incindi eqitshayo emnyama fundini inento enentlalo phaa phakathi naphakathi andiqondanga bomnqwazi wam zingenile ngaphakathi zonke caba bezicima ndizaphinda ndiwunxibe ndabe ndiqoma yiyo nto emdala sathana andinawulunga foni xa ndivuthulula waphuma imfumba yeenyosi. Bona ungafunga uba iinyosi zishiya into etshoyo uba lo mntu uyasinda qho aside sifike ngenani apha ngaphakathi yeyi zike zandifuna mani kodwa zihlele entanyeni hayi intloko zifuna ubuso obu kanye zifuna utyiwa kule ndawo ndingafuni utyiwa kuyo.
inyosi esizifumene hayi mina namaye awuduba amalwimi agobe kazi ziyandifuna zindifuna ebusweni ayazolunga yonke into ityiwa amazinge iqala nokuyabula Foni sihambe nendlela fondini niboma kodwa yiyo zengincwasi yozifaka fondini sizohlangula. Yiyo lo inyosi asityiwa emlonyeni abazifakwa emanzini edibane nalamula hayi kwenzeka into efunekayo man. Kodwa ke ingxaki zikhona zona. Fonini Fanele lamaqono bavuthwa komnqweno emfene tu noba sowuthanda. Ingxaki ezivelayo ziliqela ne. Ngeba ndiyazingela qha ndibhidwe inje uvuthwa ngolhlobo. Inqala bendilidibanisa namabhadi nezinye inyamakazi ezizingela unyaka wonke engqondweni yami. Xa ndibuyela ke ngokuba ndiqonda uba hey insuku zibaliwe ngoku make ndithuthe ndihambe ndiyozingela. Ndiyathi ukuthi xa ndijonga hayi man amanqala aphelela nge-31st ka-August. Kulena ke siphuma kuyo inyanga emva kwethu ndiyaqonda ke ngoba hayi ayizolunga. Into ebandiyenze ke ngoku xa kunjalo mandisendiyeke man ndihambe ndikhe ndawujonga izinto kudala uyaqaphela zininzi ezenziweyo iividiyo umanqabanqaba gqithi uba ubone uba ndizazi uhoye ngolaa hlobo ndandizihoye ngalo kwakhusha kwabhoke kwangoku kwantoni kuba bekhe kwakho ke umphango owenzekileyo man izinja zandibonisa kakubi ndade ndabona into yobana ngaba hayi mna andiqondi uba ndinawo umdla wofaka kwanto entweni enegusha nantoni okanye ukuthenga okanye ukuthini kodwa ngoku ndiyaqala ubona uba ingathi ndenzeni ndimane ndizama mana kulahlwa mbele ungawufelwa mos itsho mos nento ethethayo ngesixhosa ubone uba ke mawuphinde ubuyele uzawuthi ulahla amasiko ke ngenxeni into yoba kwenzeke into embi awuzuthi wayeke ngoku ndaqonda hayi ke xa ndingazuzingela makhe ndihoye mani ezigusha ndiqiniseke uba zixhetyiwe ndiqiniseke uba ziditshiwe ndiqiniseke uba zihlatyiwe amatakane onke atheniwe amatakane imisile esikiwe emveni koko ke ngoku ndiphinde ndijonge uba ingathini into kodwa ndibawula unyuka ndibheke ngapha ndikhangela ezi nyamakazi ke zizingela unyaka wonke uba ke ziliqela inyamakazi endingekazizingeli apha ngeli hlobo bendimane ndiveza ngale inyamakazi kodwa ndandike ndazizingela ngaphambili kodwa andikaziboni ndizizingela senje awukaziboni ndizizingela kulapho ke ngoku ndifuna uveza loo ndawo ke ngoba ndizizingele zibonakala kodwa ke zizawuye zisiya ndizimisele kuba sendiyaba ndizawuzingela unyaka wonke andinanto endixakileyo uba ndithi ndizawumane ndithi hayi mna ndiyekile uzingela uba kushushu andiboni isizathu soba ndingazingeli unyaka wonke ayivona kunani mane kumane kuthi rhidi nje umbilini nezasazi lasentobo zathi xa uqala uzimisela kwezinto phinde ibe khona into ekukhe ezantsi kushiya umphefumlo unamaduma fondini uyabona ke iduma liyakwazi uphila ngaphezulu kanti ngaphantsi alikagqibi ke fonini saqeba isibindi man ininzi nje mane ikhumbuza wena lamaduma bake iduma lingaphila ngaphezulu kodwa ufumanise uba lisenezikhoko kanti ngaphantsi alikagqibi uphila kodwa ke ndizazibamba ndithene ndisusimisila ndibone ukuba ndizawucheba nini uba bendicinga ndizawucheba qha kwaze kwanetha ngoku imane ifika neziphango ubumanzi ke ngoku buya ndizocheba zasendichebe elalini Foni ngathi xa ujongela amantshontsho la mgqi kubona uba uthembisa kakuhle lo mgqi uza kakuhle iyo akuthethwe yezini andifuni nowuthetha ngoba fonini iba kanye into ejike kodwa make ndiwoyimisila mani namadabhini wonke kumzi nesilawu sawo nalapha ke ndenza ngezam indlela uba ke ndinayo into endigalela zona ukwenzela uba noko kungasekufana nalaa nto yayiqhela ukwenzeka into ke ndandiyifumana ezilalini beke ndathena okanye ndasika imisile ufumanise bemveni kwesuku okanye iintsuku ezimbini nalitakane kusaliqinile kangeligule kangelithini hayi linomkhondo bayayicikoza ke abantu abayicikozayo into yabo kodwa ndiye ndibona mama ndenza ngale ndlela ndenza ngayo andikafumani ingxaki ike ngelinye ixesha ndiqomba mama ndiwalinda ade abe makhulu kakhulu kodwa ndifumanise uba kule nto uba ndisehla ndisenyuka ke ngoku ndixakekile ndingayiyeka into ngomzuzu ndinalo ithuba layo kuza konakala ndiwufikelela Bonto wangikhawulezele mani uba ndifuna ukukhawuleza ndihlukane nale misile uba ndisaqomba ndiyabophelela ndisajonge engqusho nakuloo ngqusho leyo ikhona ingxaki phaa ndiyeva uba kuthiwa zimbini iinkomo ngoku ke ndiyacinga thixo uba zimbini amalwimi alamadoda arhwaqele kanti hayi funi ngethemba mangethamsanqa phele bedliwe ngoku ke besitya inyama enyamakazi sonke kucaba ke kulambiza ikhona into beyenze duba phaa emosha abantu ukujola wathi hayi mani uyacela ndimkhule ndithi fona nawukhula indoda ezenzela ityala bendingekho igeza yodwa loo misile isikiwe amatapile atheniwe qha zikhona ke izinto endizenzayo ndizenza kuba ndandibona uba ziyandisebenzela andizothi hayi nawe beka zonke izinto wenze ngolu hlobo lenza ngalo ngoba udla ngokuthi xa ndiqaphela ufumanise uba unqumle imisila noba uyinqumle ngemela noba uyitheni noba uyifakele nto ndiyenze ngalo ufumanise uba emveni kweentsukwano nantsi into inomkhondo awuyazi uba wenziwa yintoni wabe shwaqa kumntu ethetha into eninzi uba kwathini ngoku oko ndenza laa nto ke ndazange ndiphinde ndifumane ingxaki kodwa ke ndidla ngoba nayo ingxaki udibane netana liqinile emva kweentsuku azuphinda lithini ke ngoku liyakhweza
kodwa into endiyithandazelayo uba ndiyeva uba ilali ingathi kwiinkomo ezimbini elalini ngokuqinisekileyo ke wonke umuntu endimdingayo uzandipha isandla sokucheba unxilile kodwa ndizawukwazi usebenza qha into endiyithandazelayo imvula kunganidi. Emveni koko ndibona uba mandilungiselele zonke izinto endizidingayo mandizilayishe ndihambe ndiyazi uba ke ngoku yonke into icalanye yonke into efunayo mna ngoku mandikhawuleze ndiyiqoshelise uba kaloku ndinabo nobuxhofutxofu bowuzenzela yonke into ekandibonile uba ndiyathanda zonke nto ndinyakathisa njengenkandi hayi mdala sathana. Emveni koko hayi into yam iyondelelane yenzeke uba kuphuke into akho nto inzima pha izungalungi ndikhona ndinazo zonke into zam ndizibeke bucala. Fone ndibophe mani ndiye mani ukwahlukana nam noxanduva qha zikhona wena ingxaki. Efoni ndiphumile kodwa ke sezikhona iingxakana ezikhoyo endiqonda uba usathi nakayiqondi uba ndimdala ngoba ngondibona le moto mani itala ubushushu busehla busenyuka mane busehla busenyuka ndaqonda kakuhle ikhona ingxaki. Hayi xa ndikroba hayi nyhani befuna nje ukongezwa ke kodwa khange ndifune ukugala amanzi ndigale le ixutywayo ndayigala phaa yaxuba hayi ngoku ndiyabona ingathi zenzile sakho esitichuzibomba siziyofika nengqusho. Avoneni bendiqoma ndizongafiki uba ke abuxhomisa imehla behli busenyuka kakhulu uba ufumanise uba buyenyuka buqabele kodwa bumane bunyuka phinde bubuye mane bunyuka phinde bubuye. Mna ndikholwa buzinze mna kanye kodwa ke kungabi nani. Ewe ke efondini uba ke ubushushu bona benyukile kodwa ke abunyukelanga uba ndingathi ndithi buyaxhomisa amehlo qha ndiyithanda laa nto uba bumane busehla busenyuka funeka buzinze uba buhleli ndawoninye kuhlala endawoninye imoto yenyuka nobiyehla beke ngathi bumane busenyuka kodwa bugqithi kwindawo ethile hayi ke noko uqomba iyakwazi uzama kodwa andikholiseki. Avoni ndingakholwa indawo ende ngala maqondo okushushu kodwa kungabi nani ndihambe ndiyonyathela kodwa kwakhona ndizawubona uba ke nangoku izinzile ndizawuhamba ndiyofika elalini akongxaki ndiphinde ndibuye. Evoni ebandicwangcisela ucheba ndivuka fo ndinenkungu injani ivale bha ntona yayimanzisa. Ifoni vuka ukuvala inkungu abaqale ngoku le nkungu ebivalile nje ndinayo into ethi ayimanzisi nawe ngokusebenza ibuyeni ndibe ndibulifake ke ngoku ndathi ngokugqiba sokwazi ukuhlaza into bilali. Kaloku thina abantu bangenamatyala akudliwa fo ndisanxasa ungena elali yena ubhela unemini yonke ngoba kaloku ebimoshile ngoku wadliwa. Ukudliwa ke kwakhe kuthiwe inyanga engatyi emadodeni okwesibini kufuneka eze nebhotile xa iphinde ebuye emadodeni. Ndayiqonda kakuhle uba uzazilungiselela nawulunga kodwa ke ngoyingxaki inye nalapho kukho intloko efuneka ndifake ngayo le nto. Ingxaki okuqala ndinayo ntoba laa ntloko ayingeni ngoku le ntambo funeka iyangena ntona laa ntambo ayivumeli uba mawungene ntloko. Avoni namafutha ayafuneka funi intambo kazawurhintyela ziyanyelwa amafutha. Avoni khawulezeze mani le nto kodwa yona iyakhetheka kodwa ayikhetheki ngoba iyasokolisa kweli cala wafuneka umane unyela amafutha eleke ugqibe ukunyela amafutha. Hayi kumba Zikhona zona kwiindawo ezahlukeneyo xa unoyikhangela le nto uceba kodwa andiboniswa nto mna kule nto uba ke awunoko ke umsebenzi iyawucutha kodwa funeka uhle nje wenyela amafutha ubusuze uba entlokweni yegusha uphinde unyele ifutha. Eyona nto endikhalazisayo bubushushu mani ndibona bafoni negusha funeka uyibeke ngoku nihlale le nto ishushu kakhulu kuba negusha ziyatsiba kucaka uba nyhani ziyatshiswa yile nto xa uyibeka kodwa banike nesigero. Umsebenzi kuyawucutha xa isasebenza kodwa ubeke yafudumala ayivuni uba nzinye. Nojola kabehlabela udumba masikwele ummango sibheke ngaphesheya kodwa ubhela usenale meko yodliwa mntu. Iinto zotywala bentengo akayazi noba bedliwe njani nini kodwa unabo abantu abavileyo mva uba badliwe na. Kodwa ke ngoma kaye emicimbini ithile akhuphe zayo. uzawutya nje inyama. Uzawutya sele. Apha kwabalela kuvana lapha le nto udliwa budliwe apha ucaba ubuya ngoku awukhuphe loo nto yakho. Usisilwanyana. Foni sithe xa sibomba siyaqabela mani umthamo uyehla ngoku sabomba atyini make simane sibeka imagi benye uba ikhona into sibhala ngayo apha emqolo. Ewe yona iyahlambeka xa uyifaka emanzini uboya kodwa ayihlambeki imvuno. Kwenini yokugqibela noko ziqabele ngoku zavele ndihlambe ngoku ndingene elali mani elali ephityebi ineenkomo zimbini ade amadoda sengqubeka afuna imagi
Ayakona. Ngokwangoku inkomo etya yodwa ubhele kowayo umango ngoba kaloku wonile amadodelane. Hayi bhele ikhona inhloko enxako phala le nhloko ugqiba kuyiphala siyipheke zabe siyitye le nhloko xa ibanda ngengomso. Sinayo nemage siyikhuphe entsipheni pha. Ewe kaloku imoli ithwele kungoku njengoba sisitya le kodwa imula ngemva yona ithwele. Ngoku sizafaka la nhloko emlilweni. Ikhabe iphalwa ngapha singenelala inyosi sezihlamba. Kaloku thina abantu bangenamatyala agwetyiweyo fona sizawukhabe singenelali kodwa uJola ndiyambona uba ukhwele ecingweni naye. Kungonakala nanini na yile qhilika ifunwa ngamadodelane onke ayefuna. Qhilika ntoni ngoku uyaphakula wena? Bayinda ntoni? Utya iqhilika uyaphakula? Aziphawuli zo. Ugalele futhi. Ungatsho noba ikhona iyatsike endaleni. Hambe ngibongoza sabo. Ngqokozela ba. Wabona gqogqozo wena. No, wala ngihamba nje uthi sesithubeni. Yo, liyezile. Ah, John, zabuhlengula abantu bomama. So mbini ukuba uxele into yabani wena. Izanazo. Izanazo. uJola bambeka amatyala kodwa intama ilungisa ukuhlala. uJola uyaziциkozela uthi ukhwela inqwelo edonga kufana nohamba inyawo tu foni fe amadodelane echithwe inyama tu. Hayi fundini. Kaka kuba ndikhanele epheki wena. Uthina. Ngoba ndibheke edolophini ngondoza into zami bhethe. Unaleyo. Jola. Khadebe. Masete mbongolo. Andazola kodaqwaja lo mnyobo kwethini. Ubalini khadebe kubona nanubelwa inyobo. Foni utyala nje uyasifuna ezilawo funeka sizile ke ngoku sikhawulezele senze lento bathi abantu bachithwe yiyo ke sibombe ngasehlula nathina. Hayi foni ndive kakuhle uba ngumbutho oqala apha ekutyeni inyama lo wonke ukhona ngokuphelela amakhomo madala umango. Nini ubekho umfumane ilahla mana amane ilahla sisile. Uthina ncede. Uthi ngalo umbutho oqala lo. Lo mbutho oqala. Abekutyeni inyama. Hayi. Nkosi ncema. Foni noba ize njani singawatya wonke la mabamba lenkomo sime inyawo imane ihlohlana manje basimini. Evenzityile man kodwa ke kuyathiwa uba umbutho oqala fundini ngalamakhomo amakhulu la abekutyeni inyama. Ndidibana nokwayimani uyakhalaza uthi akadubanga kodwa andidubanga nam na ufuna iqhilika le kanye kanye mani ngayiniki nabani. Umvethakazela foni xa efumana imaki. Beli. Hayi, sozi apho. Khambula salam. Salam. Thixo. Kwethe mbutho. Hayibo. Yiyo. Yiyo. Hayi. Thixo. Jonga twe. Ubambe le phone nami lapha. Ubambe le phone namba yami. Akangoyibize yo. Yu. Wathi? Thixo mfana. Anike mntu. Udina. Into ndizabuya ne. Zaphi nibe khona? Ndinaye ndifakile ndibe endlini ezawugqiba ngomso. Foni ndizicaca inyosi manje sithe simkhapha amalimo beshwabene kodwa uJola unazo izigalo manje intama ifike seyiphelile emaki. Ntoni nxa? Komile apha. Yofana sembele kuwe. Ndindawo. Mhlawumbi uzawuthi. Khaniwe manifondile. Mhlawumbi. Mhlawumkhona iceba nalo pha. Khona uhlelo ethonsini baba. Weekend iyaphatha evekini. Ondini mna ndizela ngenye into mna ndizela isilawo ezi zikadyakalashe yoba kwathini makuphakwe omnye nomnye azifunela into yesibini uba mna qha fundini isilawo ndizifumela ndifuna nokwecephu. Kanjani? Thina ndawo. Athethe nje. Unomqhele ngo. Ya, thetha uthini. Misani makubhelani ngicela uxolo. Uthina ubhe. Xolo. Foni ndizahamba ndidibana nawo kwarheshwalanga ndibomba tyhini ngathi ziyakwazi kodwa ndandoba izandla zibuhlungu nalo mfe ngayibethi le ntoni. Nyiwo lali fonde uthatha ubheni ndayibheni noko sekurhatyela amadoda imiqhele seyisebunzi mana abanakuqaphela ngokubunetyala iza siyofika kufuna kwale maki uJola uyayincoma. Ewe kwethu mawuluyini. Sisonke wemntakwethu sisonke. Uzayiva kayikhona. Uzayiva kayikhona. Ngebile manje uqhilika. Funeka ndiyazi ndive nam. Oh yeah. Yafumani Injani ndiva ngamanye amadoda abelalini. Imali.
Yeah, i-right kufanele Ye mfowethu ndifike la magwe ngathi ehle entweni funa exidika ndibone kakuhle uba ikhona into ezawulunga. Mboma ayiqine nyanga zida zijike zana noma liyapholiyeza cinga icebo ntanga ingciphi lapha phesheya enqhorho izinyangana funi ndizive manje xa zitsho kakuhle ndiboma kusika inimbe emntwini osendlini watshona emva kobuhlani nathi rha ngawo nyhani la magwe laa nto siyazi le mimango lapha engqusha funi kule mimango nemihlondlo. Ndiyeni ungandibuzi uba bekutheni kodwa kusike inimba kodwa ma ingena phambi kwethu ke siyivise ngezaa ngoma zazithelekisa funa uyeva uba izizwe ezizazo. Ngoma zakudala ezo fondini kude kudala gqithi ukuthi hayi qala wena ndingam sawugeza ugqibele mna fonini hayi mani inyuka ikwewe ndibone kakuhle ilungile ivuthi wena. Wenza itsimbambo zomtyholi funa indlela ibhekezi wogwini bomaye babiza kweluka kusasa biyawulala imini yonke hayi athi uphele masithuthe mna. Hayi phele ubudliwe ngoko awusadliwanga Ukhona ntanga. awathi uzisile emgidini mna ngobusuku ndikugqibile andikwezanga Ubisi. oya uyabomba umhle ngo Ubani na? uyabomba ummela kuhle ngo mhlende